Owumegbe, Eniola, Owumegbe, Owumegbe, you too do me o. Loving him, I love him, say because of you, you ruin our marriage. Yeah, when he was sorry. Do not want to do ati sorry. Do not want to or do my own way tie. Maybe later. Eta. Because Iyabo we ye ye. Awa. Awa. I want you to live with this forever. But my children, they are my number one enemy. My thinking now is my children. Remember you? As I no dey that house now, if anything happen, na you the police go dey ask question. Na me na single mother. Na me na single mother. Are you single mother ya solo? Unya mami odo. All these Ekobeti, all of them, make they saga house. Leave them. And when you want to talk, I no dey work. You dey Facebook in my way, maka wuna. The money wey I pay for hall, the money wey I give musician, even Yahweh marriage, if I put them together, like 10,000 euro, in like Spain or any other country, na Yahweh marriage, imebe. Imebe. Na go make waste your rent. God forbid bad thing. I'll gather that money again. If I see I say German, no, I enter another country. Yeah, gwalebe. Yeah, gwalebe. Yeah, gwalebe. Ikina mu. Ya for fear mama no. Woman wey don kpai. Woman wey don kpai. Wey your husband slice put for fridge. Mama no say na they kill my friend in France. Person you don't know when they are alive. God forbid bad thing. So if I know what you wish for me, God forbid. So look back when you, so look back when you go, because I like you, maybe. Woman wey no know anything about me go dey tell people, "Eta mami." No dey tell me anything. "Eta mami." My other, iwa aru, wa gun me gun. Because you don't have secret. You don't have secret. Ya tell me my when you tell them my agui. Any friend wey dey follow you now, wey dey tell you their secret, na dem come be mumu, no be you again, because for you to fit do your husband like this, though, una wey still dey call am padi bestie, say me I go work. You look me like person wey no fit work. People wey dey work, they get two head. But I wan first go school. Make I learn this language well before I go work. You just be like Nigeria. If you no go school, the kind work wey you dey work, always was work. But while you school, if you tender your result, A1, Imau. Nolelekian, Imau. Driving license, Imau. No see Vera. The way Vera take dey defend Benjamin. That day, na so one girl come and say, "Vera, good afternoon. I see you, my sister." Na so he wan sleep with am. No see the way Vera take back Benjamin. Even if Vera come go quarrel with Benjamin for his house, but he don back am. He don already back am for public, say, "You cannot do my husband." You know the way Vera take love your husband. Abatage. Woman wey fit defend person like that, wetin you wan do tomorrow wey you say that woman no nice? Iye man. Make woman come out like that say, "I wan sleep with am." Awo my sister gbe wo o. Na emi pe aro ni ana. Na emi salo bo ave. Jesu. Vera defended Benjamin, yeah. And after this, this is a year of focus. The marriage is cancelled. Why we una wey una wan refund money? Go reach the woman wey I say make come do amala. Madam, rigo ahia. Ifotu we mano. E mo we awe marriage na mama la yobo. Isaga we. No, relax. E mo wa we. So you talk am today say if you like go saga me now. You say you want, yeah. They give away ya ya iye ya o. Iye ya ya dun me ya gbon. Saluba iwe aye re. Vera. Vera is one of the woman wey be say, if you say you wan go disgrace your husband for where Vera dey, you are wasting your precious time. Because in agbugbera wa, Vera fit quarrel with Benjamin for his house to say, "Honey, why you wan go sleep with that woman?" But for outside, Vera go talk say, "Benjamin, if you see am, fuck am." Eh? E can sweet Vera. Na that was when no am egbon wa like one way. My we are we marriage few months to while at the live video. People dey use document take dey laugh me. You still dey use document take dey laugh me. How you come free tomorrow? Me come sample the document, and not be you come give me, not be my children come give me. Can you ever stand it in your life? Wow, when you see Wagmana, my own dey my body o, but no be to that extent. Carry my matter, carry enter that village. God forbid. Make you say by now, they don give you award as the best woman that bring down her husband. I sabi so. If not be say I be popular person, if I tell any woman today say I never marry, I never born, they go believe me now. Yeah. You no even need woman wey too fear with social media like that. Woman wey me need now. Woman wey be say even if I offend am, no be beat o. May God not let me beat any other woman again for my life. You go call my mama or you go call your family. Woman wey be say im friend go dey ask am for phone. You and your husband dey quarrel, go say no. Me and my husband no dey quarrel. That is the kind of wife I want. A woman that can keep a secret. A woman no talo talo we. E go reach boss house. I thief am give am o. He come hold me, "Honey, I love you." Marry we we e. Yatana. Mommy Ben ewe, as I love you reach, I bought five boxers for you. I get proud mommy gbo ewo do. You say ya ri ya wa wa do. The person wey me dey pity for all this thing, na that my small momo wey be Etiosa. Yari Baba. We are few. Oni wa ku. Dada. Oni man o mega ye. Aro ga emi aye. Omo mo no know the one wey dem dey. Dada. Dada. Now we. Yo. Omo mo. Aro ga emi aye. Even dem know that not to know wetin dey happen. But omo mo no. Dada. Now we. Yo. That's why no good men dey do pikin bad because you don't know. Omo head dey ma be ye go. Omo head. Hey, family Vera saga Vera say now. Are you standing ground, okay? I love Benjamin. I love, okay, say, you get where Vera go help your husband reach. You go begin dey call her gas name. Ben no no. My Ben no no. Una dey mad. I love women that stand for their husband. Yes. No be Akeagwan. Police, police, help, help. You no know that I say I get children. As you come shout that thing, they come come handcuff me, go put me for a car. Or yeah. Ah, why can't they play with the children? When you say you no dey play with children, you no dey play with children. And you want tell me as I want to play with my children? To feel. Deti Mary, a record in record you any na English no ma gbani. Deti make Adam your name. I just listen small. I wish I know say that English wey you speak, e. No, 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 they laugh the mother of my children say Egwazebo. Odame. You want to live other people's life. You don't want to work to be like them. Anything you want to tell me now, go on live video. Now you start am o, and I go follow you do am till eternity. Because I no dey marry you again, so no need. Na woman wey I still marry now, if I no dey follow you dey talk like this for Facebook. Iyiri o eh. Enu weru weru ta we iri iri me. Ogbe ga kan call madam. Eh, ba me no. 7 euro 50 cent. Good food. I came out by like one side. No know wetin you even do for me. Where help me? Where man to where you but not where we na freedom. Freedom. Big freedom. If na me carry this matter enter media, you go for dey tell the beg. Una help me beg my wife. Na devil work. Una help me beg my wife. Well, man, no, I don't know wetin come into my mind o. The form of Duga. The fiance. If I no do you like this, na so you dey do me. Anytime we quarrel, oh, I video. I am tired of begging you. If anything dey wey you never talk now. You no pass wetin you don first talk. I dey piss for house. Disgrace still dey we pass down. As women don advise you reach. As women don advise you reach. You no feel remorseful say wetin you do no good. E beat me, e beat me. If you no carry the matter enter social media, a social media president for no come our house come settle us o. Talk less of say you come tell a person, e ma like, e no do yami dey do feel with me. You no dey think. E beat me, e beat me, beat me. Protect my children o, they be girls, four. I no wan hear story. Me o dey outside. People dey look me big. Na so how give me na friend. Ẹ mọ̀ pé ayáre. Ní ẹnu bí. Ya jẹ́ mi. Ìyẹn bí. You born for children. You no love children. Ayin, come saga me, Amamara. No go give our enemy topic. Come saga me. Leave mama na mama alone. Iga de legbe go mama na mama go. Ungrateful element. Person will buy 2,000 euro ticket because of you to Germany. Woman igbe. Then if you don settle, how you want to talk am? How you want to talk am? No, no. You know that mo talk truth. If you come settle now, how you want to talk am? You say na devil work. Eh? You say na devil work. Okay. Then you come tell them again, say, please, Please o, you people can come to my marriage, you people can still come o. Oh, make all come dey scanty. Make all come be like where that do the marriage in Ayo. Na five people dey the hall. You no get not even dey happy. That thing we do and that they say dey man. Most of our well. Na marriage, amade de wa masa. Ku beta wa la dia udo. Ije me eriyan no re mi. Eriyan no re mi. The God I serve. Yeah, marriage, man, marriage. No, osun azum eh. Owa mi ya po pa wa zoom on. Owo di bata no na gba. Iye ma no ye marry, my people. If I so get ile, iye ki. God forbid bad thing. My enemy cannot triumph over me. God forbid bad thing. If I could better, they say, Obo wa me, Obo ma wa me. Obo ma wa me. Obo ma wa me, madam. But that your Saloba wey dey call. Winner. And ana yo dan. The juju wey you dey put dey serve, na I draw e leg come outside me first. The juju wey you dey serve help me. That's why I cancel the marriage, because no need again. A lot of people are disappointed. Some people don cancel their ticket. So the people wey I put hope, all my niggas, they say they will send me money, but they no fit come again. Where the way marriage ba? October 6 ni I was saying when you dey October 6. Wa be comedy okpa ni how there. I no wan talk am, me ma be how we comedy you talk. Go apologize to mama na mama o. You know, when love way, you see me, I go friend mama na mama na mama na single mother. And I wish the mama na mama dey join me for here. Maybe I friend there. Don't be lying. I give you word. So my date, me down. Friend there. Na your sister. Mama na mama wey go your own house. Go your house. Ona ya mu. Ah no. We agbe. We agbe. You too do. We gbe obo na gbe obo na gbe obo na gbe obo na. You see say me attack anybody wey dey quarrel with me, wey dey saga me for this. I no wan attack anybody wey quarrel, anybody wey saga me this period, they get right. Anybody wey saga me this period, they get right because why? Na you sell me give them this time around. You think say as they come dey saga me, I come come out. Hey sister, na uma tell na say if I bola me, no. Everybody wey wan saga me na get right. Anybody wey go still say okay, e no give one down, you know wa we say. Anybody wey go say e no give one down, wa we say. Then you know that no moment like on Facebook. Wa ma tell you my own ham egui. We are saboro wa gweze gweze. You get luck say I no dey UK. You have a friend in Asaboro. Dey via fian no fian. Asaboro re media ne. Mo na pa na anai. No. No, do you na me we. Everybody does. And we my bag the money. Friend Asaboro. No work back go ale. You know now. You go not really like so where we raw. So now you let down and be your say food. Which food? Yeah, the one the bokyang. Yeah, you see man. Yeah, you see one ogine. Police do digest him. God forbid bad thing. Iye de de we na na na. Iye mi agun mi gun iye mi. Iye mi no ye sani. Iye mi ni. I come better say my mama dey stand for me. Yes, my mama dey stand for me. Ah, God still dey stand for me join. My mama, my mother will not be here forever. My mother warn me. You know how now. You know how now, me. I'm not a mommy. I'm a man. Wey you are a man. You are a man. You are a man. Mama, ime ye wewe na reti osa nu we bie na. Wan nu be tu ne, ime ye wewe na mu. Because we kumi na na zo bozo we. Na we mommy, ya worry. My mama na even saga me pass a lot of people for here. The saga my mama dey give me for WhatsApp. Woto woto, no strong one. Ami ma ye me iti me. Ami ma koyo mi me. Ya gwegun awon ye me. E ti ma le ko han ni, but wa ma match. Wa ma match. Person wey carry my mama, una review, you see, like, video call. Social media president was aware. Ima we ye mi gbe mi ode. Iti ebo ni ye we ki ma gbe, I mean, na ta, we na ka ven von. But ye wa re video ko wa ru ye, ima we de. But we ye me ine. So na my mama dey control me. Ko mama ti gbe me wa, mama ti ya me ari gan. Ozo na we ye no control me. Wa no dey ticket, wala wa gbe. October 6 ni this Sunday no. Normal year visa, normal year visa with Spain. Wa gwa lo ke travel ari edo yo ni. Wa gbe esu wa gbe wa. A yi we mi gbe do we. Ila mi kwa gbon ne. Ehen, na gi study e ne, e rush. Yet wa mi we na ni we marriage we no. So don study am to my satisfaction. Say yes. We are we marriage. A woman that can stand and defend me anytime, any day. You see boyfriend wey go dey below you, Owakpo. But make the man come marry you now. Why me? Anger. Anger. Mama na mama, I know say no good woman dey outside. Okay, no good woman dey. As all of us take dey this Edo cyberspace, which woman don carry your husband come live video, come dey talk about? Abeg, mention one for me. Yes, I'm a single father now. I'm no longer a married man. I'm now a single father. Finish. Welcome to John Osagie University. Why, ma? Which one comes to be John Osagie University? Why, ma? Try to create content now. Make you call Frank. Since you go dey comment for Frank video. Try to call you Frank or Ake or Ibrahim. Make dem open Facebook for you o. Because when I tell them, you tell can I them ma. Me now we have me go every month. The page you have any kid has been seized. Go reach my children page, but I no go use that page do saga. Anytime my children dey do anything, I will post them for that page. But you, my true life story page, you no care. Ya mo your my boy. Agbo agba ore nu mi na monetize. Dey 500 years we are monetize, no mi re Facebook kiwa. No be say I no fit go Precious Men house o. But man, na wey na here. That's why I dey do hotel. I dey do hotel. Steadily. But na now here. I for go Precious Men house. We talk as say I no get the date. About me, I had to date Precious maybe. One minute, mama ni. When my way do you now, we have you. We no start that love from the beginning. Me ya do kide do ati e. Wa ta we ya de te, tu wa fi o. Why wa friend do ku? Eti nya mama. Why, if you know you want to friend a lady, don't call them mama. Call them by their name. What are you doing here? Talk to them as a man. Talk to them as if say you even senior themselves. They come dey fear you. You know, fresh dude. Tell my mama. Iri wa wewe buwa. Tell why tell my mama ni why I later away. Uwa ke Precious Maggie here. Uwa ke Precious Maggie here. Ogoni, Ogano, Udo. Ogano. Otania. O black boy ado, black boy ado tun yen. E black boy yen yen yen. Ogano, iba na le. Ini ga ile pepper soup ne, ya mo gile ladiane. E boy ni ga ga Precious Maggie, o ga we na giri ana. Gata na yi. Iba ka na. We ma wu, we ma ri e we ti. We ma ri e we ti we. Nonsense. Come on. When you are now, when you are saga, the saga wey dey do the saga me, e give date you, e marry well. And no get you not see good, thank you. Who bring that comedian? Pastor Grace. Mama Pastor Grace, you know, you had to change it, you know. I will go in your bar. I will go in your bar, Mama. Everything, all my title, me, yeah, me, where, apart from my children, oh. Every other thing, yeah, me, where, yeah. Everything. We rush. Ya gba le gba. Oko. Hello. Wari ame no ko me. Ara wa me no ti me. Bẹ̀rẹ̀, only boxers. Ẹ̀yin ẹgbẹ́ yín wa. Only pant. Yóò yá mo only pant nù ẹ o. O tó bọ̀ wẹ́ mú ní ìgbó ẹ o. Hey, o. I want to bring my husband down tó bọ̀ wẹ́ mú ní ìgbó ẹ. Wọ́n ẹ, ìhín àti ìwọ ni. Run di mi mẹ. But ìwọ̀n àti ìwẹ̀ wo ìwọ̀n ẹ. Ìwọ̀n àti ìwẹ̀ wo ìwọ̀n ẹ o. But ẹ mọ̀ ìhín àti ìwọ ni. Frank, thank you. Agbẹ̀yìn Frank. Where go with pepper dem? What you suppose do now? Go beg Frank. Apologize to am. We no be USA. Ayin yẹn. Wa bẹ̀rẹ̀ wa ni ẹ bá náà wá mú wẹ́rì sẹ́dọ̀ rẹ̀. Ga. Information ya fẹ́ ni tí mi wá fi ya ni. Kó rí kẹ́ mata. Nazareth na ibi ta we. Nazareth proved me wrong that day say he still get sense. Nazareth na ibi ta we. Ẹ ti Frank, oh, we Godfather, Godfather. Wetin that mama no do no good. E no good. Imagine. Pass it down. You sit down. Okay, take go. You pass it down. You pass it down. They tell you pass it. He pass my lucky way. Where will a woman do that? I can't do that to my husband. I sit there as I rest like that. I love him. Can I rest? Mo rí ríran. Yes, I still dey respect her. Yeah, we don dey marry again, no mean say, man. She's the mother of my children, so I can't call her a name. No, no, no. I'll look for another name give am. Hey, Pastor Grace. Our enemies can call her only pant. You know, you boy, atawu yan rai. So that one na her own cup of tea. As I rest, go and now, woman, we really. One orega wey we dey laugh. When they do new new as arrest. Àwọn ọ̀pọ̀ pàànà rẹ̀. In California of America. We no get no we are. And I'm Mama Miami o. Because Mama Miami lives in a city in America called Miami. So then I'm with Miami, Mama Miami name. This is California is another city in America. This is my strong fan base. Oh, wait, no, you let me tell you something. The downfall of a man is not the end of his life. Focus. Encouragement you had the obira or the obi. Iwu, where iwu? Ma be where mi boy agba ozi now. But you really well. I can't even stand your presence anymore. Hello. Hello. Beat it, Vasa. What's that? Yeah, cold. Cold Vasa. Cold? Mm-hmm. Shoya, we hear it. Me, I never mean like one style. So, Kühlschrank. Danke. No, I cool. No be kebab, oh, Milano, the kebab. Investor, go back to Italy. You know where you? No, I still dey Germany here. And na here so, na here for see my document. We get one video wey one girl do yesterday. Say no get, wa kpawe onari. Everything wey she dey talk about you go come be truth. Ororo no dey fade. Baba no dey go transfer. Me worry one. Wetin be document? Why be? 100 years ago, we were not alive. Go reach people dey comment so. 100 years ago, maropa no ga aragbero. 100 years ago, maropa no ga aragbero. And 100 years from now, me, you wey dey comment so, we no go see their life again. Wetin we come dey stress ourselves for? Ebe, you wan born for Doku, you my, oh, my tear open me. Anyway, I go go me, me be, we me can to take the glory where it be been on that for me. Four children. A police igbana gbari. We be ari. Okpe ara, okwu ara mo nu pe awon wa. Oh, ya see one mommy. You have never for one day keep quiet. We make me do the shouting, make you keep quiet. You dey form boss, me dey form boss. How we fit take captain the house? Mistake in making. They say, you mean down on guy before me, ya cancel me, ya. Ah, I for cancel everything. I for cancel everything. I for not do that bride price again. I for even be the happiest man. Everywhere good, sha. Osalobua no give my yama. Ẹ wo Osalobua mi. Ẹ wo the Benoma. But you contributed 98% of it. Not say the man maybe. Police case is too much. The police, ah, too much. Now you talk say you no dey follow children dey play with a lot of too much police case. You know say you born for me. If you know say you born for me, you no dey call police for me in every little thing. Now like moment pari Nigeria, I call it for Nigeria, they take care, they play with them for Europe. No, na true say she steal because of you. Yeah, I know, eh. Ẹ̀yin ọ̀tá mi wá wẹ̀. Ẹ̀yin ọ̀tá mi wá wẹ̀. Ẹ̀yin ọ̀tá mi wá wẹ̀ yẹn yára. Mo tire. Now still ask her now. When I call her for phone, ẹ má ta know where Ogele do if you know. That is the truth. That is the simple truth. No, let's call a spade a spade. If I don't love you, I won't tell you that I want to go and pay your bride price. Okay, wa calculate, eh? The man wey me wait, eh? No gain, no gain, no good. Ima. Okay, ma. Obo ma remember you. Everybody carry your ogbaji enter house. Ogbaji the memu. Ogbaji no nwe fanta wa so me amu. Ami yu ewe wa ya ka ogbaji no nwe fanta wa so ya mu. Ya ma gi owo ogbaji ya nwe fanta. But me na ya mu no nwe fanta wa so. Ga gbon we ni a. Una no ma tie bo ne yen wi atie. Una no ma yoro bo ne yen wi atie ne ni mi mana work. Just settle down in your wildest dream. No wa mu ba ni yen we wa dori ye ba e o. Ba e ga ni. Oh, you claim me right. Me dey talk am as I suppose not to touch you. Ma get any feel with me, but muta might control egbe me, yeah. But what about you? Our live video ban we do view on mama na mama. We do view on. You know now because me dey look you season. Go reach Lady Precious Meg. Yeah, this a guy Precious Meg. You know what, madam? Una wey dey talk say Precious Meg that far. Mother of the day na she. Who tell you say na Precious Meg be my mother of the day? Wa 2000 we wa una. Abe gan wa jado ri ya. Thinking say you were doing me. But you can't forget say marriage no be bed. You can't forget say una mi am well. No be only one person dey do marriage. Say na two person dey do am. Na birthday one person dey gather dey do. We need a separation. We need to stay away from each other for a very, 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 very long time. Let's know if I am the cause of our quarrel or if na you no good. Na when people come take love us, and when people come dey see money dey use, you come dey get small small help from people, and you take carry your ugly ugly head go up. Omo no well, na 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 na, owa well. Person wey do this thing, no, e no help you at all. Go check house, wa ma gbo wan reset, wa no wa well, na na na, ma like you well. Wetin I see of your egbe, we marriage ni gba. They don check my destiny, check my spirit. They say no. You no fit use enogie to do this thing. Oya, mo go somewhere soon. Why the hell? Do this grace again your social media. Ọba méjì. Sorry, see how are you? Enogie. Money. I ask him money. Sorry, see what. Okay, baba, area wa we. Ini kwa kin ya we na. I'll be 12,000 naira. Ee, baba, 12,000, me, I need 20,000 we. So far, before October o. Anyway, yeah, well, before October. Wa do ya re pon, baba ya de gwegwe. Ya wa gu ne mi ya na wa scatter ni. Ya de gwegwe. Oni mu egwe gi baba ni si. Ariwa. We might well, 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 man. You don price goat for your head. Oh, yeah, well, I love you. Uwe kidu la la fita lo ta lo ma yen. It isn't ordinary. Now, because they fit catch you, because they know say, oh, madam, you know say you're not low against him, eh? Because the quarrel who quarrel, no, nobody hear for media. Nobody know. Wọ́n pa máa ẹ. Wọ́n mú family wọ́n náà máa dé media. Mama na mama ìgbọ̀n ayọ́. Wọ́n sí ẹ̀ náà lárí náà yìí. Ẹ wà gé ya. If you reach there for the supporter, ẹ ò wà wẹ́ sí. You people, you owe him. Yeah, sober. I'm making an agbo, gbé wọn wá rí, ó kọ́ lè rí. Hello. Hello. My sister. My sister. My sister. Ẹ máa nù tí your sister, dé àmúyá mọ́ dọ́là wáyà yà ó kí àná má kú. Isaga uya vi, isaga uya ri wa izere eri we. Eri we. Àwọn ọmọ kedo wọrẹ, yẹn kò wí àárí rẹ. I can do it alone. Oh yeah, now, the single mother life, you no live. The single mother life, you no live, your sister, now you put one man. Wow. Very sweet. Okay, you don't know before. Say tell way. That thing you know time out. Now you the your use still run the package. All right, been on the live video ni. Do tell me no we be my no give. Oga be tell me no we be my no give ni. No give me you will marriage. I go 12,000 now. Amaze. Damazo piare, Amazo ko. Amaze ni agbe ni a odi agbe. Agbe ni a odi agbe mi àwọn. Ọfọ. Ina ka ẹ gbọn sẹ gbé Martin. About 12,000. Isalo, ìyá rẹ̀ 20. See, to spoil something na very easy thing, na to repair na hard. You see this place wey we all dey so now. May God not let here catch fire, na, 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 na. All these beautiful things wey all dey here so, waria. Now they do mama nora. To spoil something is easy. That to repair. Isa ló bá mi yàn wá ikọ̀ gbé wọn àbíjà. Máa ní mo call Irokpa for the now. If I don comot for live video now, una fit call me, una hear? Una fit call me, una hear? Say dem fine well well. Dem no wan enter. Dem say dem feel say we wey dey Lagos, we no go know wetin we do. We no sabi. Everybody, everybody now, both TikTok, Instagram, Facebook, our matter dey come. Area verse of the don we marriage. just a month and 2 weeks ago. Yayu Bello, you know, see? So no let am pain you. No even regret. No apologize. Just continue to dey live your life dey go. Now, I love you all, guys. I'll call you later. Tiffany. Marriage wey everybody dey envy already. Yeah, no, with marriage, man, don't envy. Anirun, anirun na yari yoku dan. Iri oye yo. Anirun na de ku ya dan. We no ye ni dia, ye ni dia. Thank you so much. I love you, Vera, Vera television program. Thank you. Talo, you know, Talo Bungbe Vera. Oye, we were mamo bo where is then here. If you know Talo Bungbe. If you know Talo. Anybody wey wan analyze am, na to dey support am o. If una just support me, but wa no. Anybody wey wan analyze am, e go just dey WhatsApp. Na him me go go area. But no matter like dem, we expecting the man to support you. Everybody cannot support you. Everybody can't support you. Everybody can support you, man. People will support you. People will support me. People will go against me. People will go against. That is how media works. You don't tell people how to apologize, how to react to the video you did. I love you all so much. Oya wa wesi o, bye bye. I love you. She no go, she go wash her again. E no give fans. Oh, abi ya gari. Run divi, man. My fans. Because of my children. Abi ya, if anytime you open any page, because abi ya gari. Because of my children wey dey with am. I was saying, I said, you were down. I no fit your town in any way. Yet you were down yet because why? Of BMN. But in your way, me, in your way, in your way, we no go watch. Okay. Bella Gold. That one I call na decision to make. I love una so much. And you make us like her. She said na grace make una like me. I said, I go, I will go. Don't tell me that. That what if it is a prank? Prank. Prank. That means if it is a prank, people will hate me more. I will lose fans. I will, in fact, another one go even worse. Another condition go even worse pass the one wey I dey so. Ige, I just na prank. All the thing wey worse to say. Huh? Prank, prank wetin? Prank wetin? Wa fiyen o. Wa we see. Me una wey I bring una come out, I'm gonna come take do prank now. The people wey dey say they work for Fabrica. Now, na your work, na your money na dey receive o. Many me why you na me why we receive you give me Facebook. Ma, Ababa, I love you. We no get wetin we dey settle again. Marriage issue finish. Mo come dey again as husband and wife. We come dey do make love finish. What connects us now is the children. Anything about children, I dey for am. But say she, yet I no fit talk am. Wa. Thank you, Lady Precious Ming. I love you all. Stay blessed and stay safe. Bye for now.